Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Thumsa khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Chwngno sochana bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Didini tam tam ta didini tam, didini tam tam ta didini ta, didini tam tam ta didini tam, didini tam tam ta didini tam. Nini ani bagwi mukti khiklaiwi, thansani halogo halok manjui. Nini ani bagwi mwtwi khiklaiwi, thansani halogo halok manjui. Khakla bui chirikhogwi tongo nini ani bagwi. Bubagra, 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 Bubagra. Ho, takhuk song. Bukhuk song. Thansa simino Tiprasani lama. Thansa. Maharaja, Bubagra sara tai keboni mung nukya, Tipra Motha sara tai keboni mung nukya. Amoni bagwi tini bobo chwng sai mano, tini agami 2023 o Tipra Motha no sara kuno party tini sarkar asugwi manya, abo 100% ebong 200% guarantee, abono chwng sai mano. Aboni bagwi takhuk bai bukhuk rok, ta wanadi, ta chinta wngdi, tini CPM rok kwbangma tini o kwtal wngbai. Ai korok sapainai, ai ulta phulta korok sapainai, khlai phinai, o bibranto jaga tini ta khlai di, tamo hinlai chini Bubagra tongo, jottoni selai phan gorang, jottoni selai, tamo hinlai tini korok kwrwng kwrwng, jottoni selai si kwrwng, chini great leader chini Bubagra tongo, aboni bagwi Bubagra je jaga tong, si jaga tei kuno, onno kuno leader rokni kuno mungsa phano se sukya. Tini o Bubagra hai emon ekjon leader, bo Delhi o thangbo chini bagwi korok saima, London o thangbo chini bagwi korok saima, je kuno jaga thang korok saima. Kintu o mote hai leader chwng o jaga tei kebono nui naikya. Tini Rebati Man phano wngdi, Jitendra Chaudhary phano wngdi, tini borok chini bagwi Delhi o thangbo korok saimaya. Sadharon Agartala thangse borok chini bagwi korok saimaya, chini Tiprasarokni bagwi korok saimaya. Aboni bagwi chwng borokni loge de rwnai, na chini Bubagrani loge rwnai, abono chwng wansuknai, abono chwng wansugwi chwng sakao yapri sanai. Tini o thikijaknai, kintu o borok thikijaknani somoyo tamo wngnai hwnlai chini borok songkha, chini Kokborok, chini je Tiprasarok, i Tipra hwn je bhasarok, borok tini o kom oi thangnai. Sutrang je gonotantrik rastro bebostha groho, je songkha kom, tamane je dophani songkha kom, borokno tini tola kalainai. Aboni bagwino chwng o somoyo tola kalainai. Bini bagwino tabukno jora chwng tini tabuk chwng bachanani nangnai, tabuk bachayani. I agami 2023, aboni bagwino i 2023 no chini bagwi Bubagra samani last fight. Chwng nini pore chini aro tei rwnglainani jora tongglak, rwnglaino chaba khlainani bo jora tongglak, aboni bagwino i 2023 o ha last fight. Aboni bagwi onek borok chini samano, onek CPM ni neta rok nono sapai nai, tamane Greater Tipraland jibono sombhob ya hwnwi. Kintu bondhugon, chwng sanani nai Greater Tipraland sombhob. Tani bagwi hwnmane Greater Tipraland kuno osongbidhanik dabi ya, Greater Tipraland kuno tamane songbidhanik dabi, Greater Tipraland Bharotor songbidhano tongo 2 ebong 3 nong dara doro je kuno borok, je kuno jati, tini o borok tamane alada rajyo dabi khlai mano, alada rajyo dabi khlaiwi tini borokni bachai tongnani bagwi alada rajyo dabi khlai mano. To aboni bagwi se chwngbo tini Isora tini alada rajyo dabi khlai. Aboni bagwi alada rajyo chwng nischoi alada rajyo khlainai, chini bubagrani netritwe chwng alada rajyo gothon khlainai. Sudu nokno aboni bagwi no saro i 2023 jora chwng bubagrani loge rwnai, i 2023 jora jodi chwng bubagrani loge rwnala, thansa khlai jodi bubagrani loge chwng tongnala, chwng nischoi Greater Tipraland mannai, ebong Greater Tipraland no chwng success khlai manai. Aboni bagwi phaidi takhuk tei bukhuk rok, aro lerai ta tongdi, aro tini o kwbang party bai khobjai ta tongsidi, tani le kwbang party chwng kwbangma khlai phaijak, chwng CPM rok, tabuk i jora o CPM kwbangma onek sompurno nwi to, je tamane thutu to imang nwi to, tini thuya baga bo imang nwi to, je agami 2023 naki bok phainai. Kintu abo jibono sombhob ya, abo tini o abo tamane imang sara tei kuno kisu ya, abo jibono sombhob oi manya.